Sapaatip akunnerani uani Illermi ilanngussatta ilaat maanna eqikkarlugit isiginnaarsinnaavasi. Juulleriartornerani assassornermik nuannarisallit pimoorussisullu ulapaarfigisinnaasarpaat. Qaqortup ungasinngisaaniittoq Upernaviarsuk ullaaq manna tikipparput, tassanngaanniillu takusaqarumaarpugut. Upernaviarsummiit timersornermut saakkutta snowboard aamma freestyle ski sammissavagut. Aallakaatitsinerullu naggataatigut pulaartui inuusuttut timersortartut maani aallakaatitsivimmi nassuiaateqarumaarput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka siulliit aajukua isersimapput, tassa siullermik Katrine Andersen Christensen aamma Kim Kleist Eriksen, tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Nassatarpassuaqarpusi aamma nuannequtigivaa, tassa TV-lerinermi aamma takutitassat takutittariaqaratsigit. Immaqa siullermik apeqqutigilaartuugukku Katrinemut, qanga assassortalerpit? Eqqaamasakka malillugit ilaquttakka assassortorujussuupput. Taava aamma meeraallunga qilattaaniakunnut aallartinnikuuara. Kisianni inersimasunngornerma tungaanut annikittut, alersit, qungasequtit, nasat taakkuinnaanerusarsinnaallugit. Ernutattaareernerma kingorna qaffarujussuarpoq qilattaasarnera. Aappi. Suu. Kimmi, maani studiatsinni aajukua suliarisimasarpassuit, taakku eqqartorumaarpagut itisiliitinnissaannut. Kisianni apeqqutigerusuppara, Kimmi, qanga illit eqqumiitsuliortalerpit? Meeraallungali immaqa soqutigisarilernikuuara titartaalaartarneq mikisuullungali. Taava tassa meeraallungali imatut oqartarnikuunngilanga sunngorusunnerlunga nalullugu. Suli ulloq mannamut taamaakkunarporluunniit. Kisianni tulluusimaarutigalugu oqarsinnaavunga maannakkut eqqumiitsuliortutut inuuvunga. Meeraanninni taanna eqqumiitsuliortunut avatangiiseqarsimavit imaluunniit qanoq? Allaanerusutut eqqumiitsuliortut immaqa soorlu anaanaga aktiviuserusussuusarnikuuvoq, Sisimiuni kalaallisoornermi, kalaallisoorinneqqusaannermik takutitsisut assigiinngitsut arrangementiliorniaannavittoq. Taavalu ataataga assassuunnavissoq soorlu unissanani illuaqqiorneq, illulerineq, suna tamaat assassornerup tungaatigut isigisaqartorujussuunikuuvoq. Illimmi, Katrine, ilaquttanni aamma assassorneq nuannarineqarpa? Ilaana tassa anaanaga uanga meeraanitsinni tassa qilattaajuaannartugut, tujuulussualiuttuaannarpaatigut. Taava kisianni aamma utoqqaat assassortartut isigisarnikuusakka massakkut nammineq misileraaninni eqqaamasarpakka qanoq pissuseqartarnersut, qanoq iliortarnersut. Ingammik avittarniakujuttalerama taakkua eqqaamasorujussuuakka. Assassornermi suliaqarniaraangassi qanoq isumassarsiortarpisi, uku sanaasi itinerusumik kingusinnerusukkut nassuiaatertalerumaarput. Kisianni soorlu assassorniaraangassi imaluunniit eqqumiitsuliorniaraangassi, qanoq isumassarsiortarpisi, immaqa Katrine siulliuvoq? Immaqa massakkut juulleriartornera eqqarsaatigeriarutsigu taakkua nasaaraliorneq ikittarpoq ingerlaannaq, aammami ernutaqarama sisamanik. Taava ikittarpoq aamma alliartornerminni mikigiliartortaramikkit imaattoq nasaaqqat. Taakku aallarniutereeriarlutik juullip nalaani aallartittarpunga taamatut. Kisianni aamma sukisaarsaarutitut isumassaqarpallaanngitsunik sanasarpunga erruuteeqqat, isersimateeqqat. Berlinerkagevitut qaaqqusaasimatillunga tunioraassuuttakkakka. Suu. Tassa imaat maannaravit pulaariartorlutit, qilattakkat aamma nassarpat. Tassa suu. Qilattaarujorumaarput. Qilattaarujorumaarpunga apersoreerumma. Oqalullattaannguaq. Suu. Kimmi, illit suliaqarniaraangavit qanoq isumassarsiortarpit? Assigiinngittartorujussuupput suliamiit suliamut. Ilai oqaluttualersinnaasarpakka. Ilaisalu soorlu oqaluttuatoqqat tusarnikuusakka mikisuullunga aanama atuakkanik tuffatinnaavittuunikuugamitigu meeraalluta. Taava eqqaamasinnaasakka oqaluttuartut utoqqartakka taamani meeraalluta, aavaraangattaluunniit oqaluttuatoqqat. angakkut pissaanilissuit imaluunniit aappariit meerartaarniarlutik qanoq iliorsimanersut angakkumukarlutik. Taava aamma illuatungaani ulluinnarni inuit naapittama oqaluttuanik soorlu una. Oqaluttuassartalersorlugit sanasarpakka. Taavalu ulloqartarlunga soqutaanngitsorujussuarnik arlaannik allamut saatsinniaannarlunga suliaqarlunga. Uterfigeqqikkumaarpassi massakkut ilanngutassiamik tassa assassornermut nuannarisalik takusaqarfigisussanngorparput. Suleqatitta Tungutark Larsenip ilanngutassiaanik takusaqalerpugut, tassa annoraaliullammak Maren Clausen Poulsen Nuummiittoq annoraaliortarneq pillugu nassuiaatilaarniarlugu pulaarparput. Angutit annoraavat nasartaa sanagit. Aanatsimmaa. Aajuku talli. Uku sammivii assigiinngitsuugamik allatut ajornartumik kiperiarlugu ikkuttariaqarlugu. Taava taaniittussaq. Taava kaasarfii. Uku una mersorpara imatut. Taava imaaliugassaagami. Aamma makku taamaaliugassaagami tamaat. Uanga 2 tiimiinnaq sanasarpakka. Ilikkarnikuungaarakkit. Kisianni allanut ilinniartunut soorlu ila aatsaat tamakkuliortunut ullut arlaqarsinnaasarput. Ilikkaraanni qanorsuaq nuannersunnersorneqarsinnaapput. Qaatuppungali mersortartutut imaat qanormaa. Taaneqartalereersimallunga mersortartussatut. Uanga mikillunga ilakka inuusannik tuniorartittunga, mersugassat tungaatigut tuniorartittunga, qanoq ililluamik taama mikitigalugu. Sunaaffami siulittuisarsimapput. Unaana Maritap Haamikanip annoraassaaatigisimasaa paniata uannut tunniukkaanni. Iluatseqqissaarlugu una mersori. Qeratagami nilliaa. Uttuuta tassa allatut ajornartumik tigoqqaartariaqarpoq. Taamaanngippat mikivallaanngikkuni angivallaassaaq. Atuagaq taanna saqqummernikoq inuppassuit qujassutigisartorujuuvoq, ullut tamangajaasa Facebookikkut allagarsaarpunga qujassuteqarfigineqarlunga. Uanga akissarsiutiginngilara, aamma akissarsiutigerusunngilara. Ila kalaallit tamarmik pigimmassuk. Aamma soorunami akissarsinikuuvunga, kisianni allatigut akissarsioqqikkusunngilanga. Imaat. Inuit kalaallit namminneq pissarimmassuk aamma tammassannginnami. Qasseriarujussuarlunga allattaraluarpunga inuusuttunnguani ilinniartitserusullunga. Pissutigalugu uanga aamma isikka iluamik imaat, tatiginarunnaarami. Soorlu taskeeqqat aaqqatinut aningaasiveeqqat sorpassuit. Sorparujorujuit tassaniippoq. Naassaat meeqqakami. Juulimissertunut Katuami aamma ilaasaratta imaat. Katuami aatsaat ilaassuunga kisianni Inussivimmiikkaangata ilaasarpunga. Taava tungaanut katerserujoortarpunga tuniniagassani. Imaattut. Aminuku uanga qattutipajaarnikuuvunga kikkut tamarmik amernik tuniniaasut. Taamaattaraluarama aamma uanga kisianni makku sanasinnaasakka sanaartorpakka. Nå, tassa Maren Clausen Poulsenimut ilaatigut annoraaliortartumut qujavugut. Marenip nammineq annoraaliornissamik ilitsersuummik atuakkiaqarpoq taaguutilimmik Nammineq annoraaliorit. Tassa ilaatigut paasitinneqarpugut, Marenip ulapingaatsiartarsimagaarami kakkangaarami annoraaliorsinnaasarpoq 400-500-nik. Naatsorsuutigaara ukiumut. Naluara taanna kisianni tassa taama amerlatigisarput. Ilimaanaq. Arlaatigut ilissi Marenip, illit? Uanga apersortittuulerluta aasaq ernerput Marenip annoraasiffigivara. Aggeqqunikuugaanga annoraasaq piariilerpoq iserlunga suli katiterneqanngitsoq. Sivikitsunnguup iluani mersoramiuk naammassivaa. Ilua? Illit qulanngerakku suli naammassinngitsoq. Nuliara qivialaarlugu naamik suli naammassinngitsoq. Sukkasoorujussuuvoq. Taanna. Sukkasoorujussuarmik ilanngutassiarisarsimavaa aamma Mara qujanarujussuaq taamatut, Marenip taamatut saqqummiisinnaammat. Illimmi Katrine, annoraaliorneq misilittarpat, kisianni aamma Marenip atuakkiaa iluaqutigisimava? Iluaqutiginikuuara ilitsersuutaa atorlugit mersorlunga. Taamungaannarnikuugakku siornatigut misilittarlugit. Kisianni taassuma ilitsersuusiai imaluunniit ilisserusiai iluamik taalluarlugit. Meeqqamut atorlugit iluarisorujussuuara ernutara atualilermat nammineq sanaattaarakku aamma kamisaliornikuuara avittarlunga. Allamut atunngertiinnarlunga taanna merserilertoorakku. Tamaat sinneri suliarivakka. Kisianni Marenip imaattuliai atuagaq annoraaliornermut ilitsersuutiliaq atorlugu annorassivara ernutara. Torrak, tassa atugassaminut atorami aamma ilaa. Ja. Maani aallakaatitsivitsinni nassataqalukkassi taakku saassinnaanngorpagut. Tassa immaqa siullermik Katrine, assassortakkat suunerusarpat? Immaqa oqaluttuarilaartuugut. Suu. Nerriviit qaaniipput maannakkut aktualiusorujussuit qanoq imaluunniit maannakkoqqissaaq suliarisakka. Imaat puisi amiinik kavaajaarallit. Imaat niisimaajaqqat immaqaluunniit inuusat. Umimmaat qiviuanni nasallit, qungaserutillit. Nuannareersuarakkit taakku suliarinissaat. Imaat ammit, ilernikut atorluarnerini atorluarlugit mikisunnguanik tamakkuninnga amernik suliaqartarpunga. Ilisseraangakkit ilaanni kavaajartannguit naammanngikkaangakkit mersortarpakka ataatsimoortillugit. Naammatsilerlugit kaajallatsillugu. Tassa tamaavisa suliarisarpatit aamma. Suu. Ja. Ja, ja. Suu. Imaattoq. Uku Tujulissuaqqat immaqa ilai takutilaartuugut siakannerlu. Ja. Taanna qassinik ukiulinnoorpa? Marluk missaani ukiulinnoorpoq. Qilattagassaateqartorujussuusarama aamma ilaa uanga nuannarisuugakku pisiniarneq, qilattagassaarsiniarneq. Taava ikiliartuleraangamik ilernikuunngoriartortarami immaqaluunniit naammappallaarunnaarlugu. Sinnikutut mikisunnguatut imaattoq suliarisarpakka. Tunissutissatut taava naammassisarput. Ja. Joo. Tassa aamma assiuteqarpugut, Katrinep aamakkua. Suu, ernuttannut taakku qilattarnikuusara. Ernutaaqqannut. Isersimmatit. Tassa. Aamma inequnaq. Ja, taakkua taava. Qilattartarpakka inuttassaqartarput, inuttassaanut tulluarsagaasarput angissusaat. Suu, niviarsiaqqanik takusinnaavarsi ernutaqarsimasunga. Ernutaqartunga. Niviarsiaqqanillu qujagisaqarama aamma sanaattarakkit. Assa. Kusanaq. Aana, suu. Ima Kimmi illimmi suut eqqumiitsuliarisarpigit? Tununniikkaluarput ukua kusanartorsuit. Immaqa aamma nassuiaateqalaarsinnaavutit. Uanga suliarissallugu kigut tuugaaq nuannarinerpaasarpara, nalunngilara sanaluttartorpassuit tuttut nassuat umimmaat nassualu atortaraat kisianni uanga una mamarinerunermik kigutigaangata soorlu detaljelersorneri uannut nuannernerusarnermut immaqa aamma aqissusaa kigutip. Manngertorujussuusaraluarpoq kisianni atortugissaarluarluni makkuninnga meqqutaa pitsaasuugaangata ajornanngitsuaranngortarami kisianni tassa taanna kigut uanga atorneruara tuugaarlu. Qilalukkaanngitsoq aarru tuugaava. Kigutilissuullu kigutai. Taava suliarisussannguleraangakkit qaamaneri immikkoorteqqissaarniartarpigit, imaluunniit soorlu una takusinnaasarput. Tassa Qanoq qaamaneri? Tassa qaamaneri taamaaginnartarput. Nå, tassa kigooq qanorluunniit isikkoqaraluarpat narrugineq ajorpara. Kusanarsinnaasarami tamarmik immikkuullarissutut. Kisianni tassa nalinginnaasorujussuuvoq kigut silataat sungaakujukkaluarpat qapialaaraanni maskiinami qaqortittartut iluanut isarluni. Taava soorlu suliarissagaangakkit ilaanni soorlu una ukioq ataaseq sinnerlugu kigut pigivara. Sivisoorujussuarmik tunuatungaa suliarissanerlugu naluleqqallugu, taava ullut ilaanni takkuteriataarama, taanna oqaluttuaq usi angakkup aappariit meerartaarniarnerani ikiorai. Una tunuanut saakkaani illuatungaaniikkaluarpoq toornaq. Kiinaa aajinga nuisalaarpoq, taava naaqarpoq. Naavani assak nuisalaartoq. Ja. Amaamaqarlunilu usoqarpoq. Tassa toornaq imaattoq ikiuiniarluni aappariinnut taamatut ikiuuttoq. Aap. Taava uku nerriviup qaavaniittut, tassa oqarputit immaqa suliatit tamarmik soqutigineqartangaaramik massakkut amerlasoorsuarnik peqarneq. Uku qanoq oqaluttuarilaarsinnaavigit? Ukua tassa amerlanerpaartai nammineq pigivagut. Soorlu assammiut, nuliama assammiui. Nuliara kisimiilluni assammiuliuttarpara angisoorsuit. Aap. Inunnut allanut assammiuliorusunneq ajorpunga angisuumik, nuliara kisimik peqarniassammat angisoorsuarmik. Ja, ja, torrak. Taamaammat ukua takutikkaluaraangakkilluunniit inuit tigugunikki misileruleruttorakkit. Ni, nuliama uku misileqqusaanngitsut. Taava aana ullumi kissassaatiga juullileriarmat orpigasinnaasumik misilittaagama taamatut, nuliami iverutai aamma atuakkiornikuuvoq nuliara. Kakkaak. Atuagarujussuaq suliakka pillugit ateqartueriagisaq. Pissarsiarineqarsinnaakutsoorpoq uatsinni. Ja. Taanna ukiut kingulliit saqqummerpoq. Aap. Ukua atortutit immaqa ilai naatsukullammik nassuialaarsinnaat. Tassa qiperuinermik atorluartakkat ilaa ukua. Tassa ukua ingigassukasiit taasarpakka meqqutikka. Taakkua assigiinngitsorpassuarnik iluseqarput. Ilusai naapertorlugit soorlu kiinaliorniarneq immaqa meqqutit assigiinngitsut arfineq-marluk paarlaallugit aatsaat kiinaq naammassisarpoq. Ja, ja. Taava sanalussagaangama pingaarnerpaaq uani aamma nuisatinniarlugit ukua høretelefoni ukua. Aap. Pingaarnerpaaq ilagivaa uanni, tassunga spirituelle verden qanoq-una-rpoq tammartarneq taanna. Aap. Piniarlugu soorlu piffissaq tammartuusisarami tusarnaarujoorluni imaluunniit arlaannik piliortoqartoq. Værkstederput inunnik qulinik inoqarsinnaasarami maskiinani pitoorujussuit. Taava taamaammat soorlu taannalerluni iluartorujussuusarpoq. Ja. Yes. Taava ukua atortut saniatigut qanoq soorlu sivisutigisumik, soorlu piniarfigineqartarpit oqarlutik, piffissami aalajangersimasumi naammassissamik bestillivunga. Taamaattoqartarpa? Bestilliniartut mianersuuttartorujussuuakka siornatigut assiliisartutut ingerlarsartorujussuunikuugaluarama assiliineq nuannarisorujussuullugu. Kisianni tassani kreativ felt qanoq taasarnerpaat, eqqumiitsuliortup silarsuaa innarlerneqartutut ilertarami soorlu allat isumaat malippallaarlugit sulinialerneq. Taava maannakkut sanaluttalerama pingaartilernikuuara, naak uanga salliorusuppunga, uanga nammineq suliakka siammarterusuppakka. Imatuunngitsoq ukua aalajangissavaat imatut suliaqassasut. Aap. Ja. Kisianni taava bestilliniartut ima aggertarput. Bestillisinnaagut kigummik, arlaannilluunniit sanasinnaavat, taava isumaqatigiissinnaasarpagut assigiinngitsutigut. Assit, ja, immaqa takusinnaasuugut Kimmip suliai. Uku tassa massakkut kusanarluinnartut aamma makkua. Kiinnat assigiinngitsut. Tassa kigutiliup kigutai aarrutuugaavilu tassa oqarnittut aana aarruniaqua. Una nuannarisorujussuuara tunuani aarruniaqorsuaq Rubinilersorlugulu diamantilersornikuugakku. Diamanterparparujussuit. Kakka. Taavalu kalaallit rubinii nammineq silillugit. Taamaammat soorlu aana nuliama assammiuaa. Kusanaq. Suliakka arlaannik soorlu itinerusumik alakkarterusukkussigit Facebookeqarpunga ateqarpoq Eriagisaq. All right. Wow. Ja. Katrine, illit tujuulussualiatit immaqa takutillattaalaartuugutsigit imaattoq. Ja. Qilattarnikuusat tassa oqaluttuarputit imaat, ja, ernutaqalernikuugavit. Aappi. Illimmi arlaatigut piniarfigineqartarpit? Tassaana uanga aamma tuniniaaneq nalulaariga. Kisianni massakkut pikivunga julemarkedernissaanut. Aa, takkuu. Taamaasillunga makkuarpannguit, alerseeqqat, sjalit, meeqqanut, immaqa ilai takutilaarlugit. Arnanut. Tassa alersit, ja. Allalersukkat. Imaluunniit arnat pinkinik nuannarisallu. Ja. Imaluunniit tamanut. Ila. Nikuilaassuugut mikrofoninnguup katakkami. Aa. Aajuna. Aa. Iluatsissaaq, tassa toqqaannarnermut ilaatigut taamaattoqarsinnaagami. Aa. Yes. Taavalu meeqqanut. Aa. Sjalit. Tassavissuit. Tassa taakku aamma nuannarineqarluartarput ilaa. Ja. Umimmaaq qiviua imaattoq. Sava qiviuani akulik atorlugu. Taavalu uku umimmaaq qiviuani. Una. Yes. Assaa, suliarujussuit aamma uku qilattagassiat illit atukkatit aamma pittassuupput ilaa. Suu. Kiat oqortorujussuupput. Ja. Qituttuaraallutillu. Aa. Pitsassuit tassa. Taava qaqugu immaqa juullilerpat peqataassuit saqqummiisoqalerpat, imaluunniit tuniniaasoqalerpat? Tassa massakkut paasisakka malillugit Katuami imaattoq. Saqqummersitsinissamut ilaanissannik nalunaarnikuuvunga. Aap. Taava maanga isilivillunga aamma tusarpunga allamik pisussaqartoq. Ujartuissuunga. Illimmi Kimmi? Naluara angumerisinnaaneralugu suliassanik ulikkaarama. Aap. Juullertinnagu angummattussat. Aap. Kisianni soorunalimi nerriveqassagunnarsuugami aasiit arlaannik sassaalliussinnaasannik peqassagunnarsuuvoq. Ilumut. Soqutigineq eqqartugarput piffissaq sukkangaarmat, massakkut allamut, sammisamut, saattussanngorpugut. Tassa pulaartukka aperilaarusuppakka, Upernaviarsummiinnikuuisi, immaqa Katrine? Uanga 2000 aallartinnerani takornariarnikuuvunga Qaqortumiinnerma nalaani. Suu, taamani aamma alutorsavissuuvoq. Uummannarmiuugama assorsuaq alutorsarpunga savaateqarfimmi taavalu misileraaviusumut alakkarterinikuugama. Suu. Kimmi illimmi? Naa, kisianni Qorlortup itineraniinnikuuvunga. Aa, aa. Suu. Tassa taanna massakkut timersornermut saatsiata kujavartertussanngoratta tassa Upernaviarsummut. Tassa Qaqortumiit Upernaviarsummut qanittuararsuuvoq. Suleqatitta Sigge Frederiksenip Upernaviarsuk misileraaffiulluni savaatilinnguarniarfiusoq ullaaq manna tikippaa, tassanngaanniillu takusaqassaagut. Qaqortumiit ullaaq qulingiluanngulersoq Upernaviarsuliarluta aallarpugut. Tassa savaateqarfik, misileraavik, taavalu ilinniarfik. Aammalu naatitsineq annertuumik misileraavigineqartarpoq. Nerisassanik naatitsivik, kuulikujuit allallu. Upernaviarsummi pisortap Lasse Bjergep Upernaviarsuup oqaluttuassartaata ilaa ima eqqaavaa. Upernaviarsuk itilernikuuvoq savaateqarfik Qaqortumiit kallarmalli. Taava neriniartitsivittut ivikkiartarfittullu aterpai. Taavalu 1940 naalernerani maanga annerusumik nutserput. Ilinniartut utoqqaat nerittut nutaanik ilalerlutik maaniittarput. Savalerillutillu savani paarsillutik. Taavalu kisiat Qaqortumiiginnarluni savaateqarfik. Allaffitta. Taava 1958-imi pisortatuartugut maanga nuupput, siunnersortoqarfiat. Upernaviarsuk savaatsilinngornianut ilinniarfiuvoq. Tassa arfinilinnik inissaqaraluarpoq. Tamakkiisumik ukiut tamaasa tigisinnaavarput. Kisianni qinnuteqartartut ukiut kingullerni ikiliartuinnarami. Taamaasillutik maannakkut nutaat ukiut manna sisamaapput. Taavalu ukiut pingajussaartut marluullutik. Tassa ukiut pingajussaartut arfiniliigaluarput aallartikkami. Ukua aamma ukiut manna aallartitsisut arfiniliigaluarput katillutik. Kisianni suli aallartinnatik uneqartarami ilaatigut aallartilaaginnarlutik unittarlutik. Tassa misileraavitsut manna atorneqarpoq. Suut orpiit nalunngilara aamma misileraatitut atorneqartartut. Suli taakku ingerlanneqartarpat? Ja, immaqa gartneri tassani gartneri imaattoq naatitsivianut alakkartuugukkit torrannerissagaluarpoq. Alakkalaassavarput. Orpeerarpassuasinnik tappikani naatitsinikuuvoq ukiut manna. Alakkalaartigu? Ja. Yes. Qummut pisuluareerluta naatitsinermi misileraavimmut apuuppugut. Tassa misileraavimmi naatitsivimmi isilerpugut. Pissui haa. Portusoorujussuaq aana. Upernaviarsummi gartnerip Kim Neiderip naatitsivimmut iserluta naatitsivimmiittunik oqaluttuuppaatigut. Maani ukiutiinnianerpaat qularinngikkaluarpaat silami ukiusinnaasut. Tassa orpeeqqat aasaq ikkussuai. Det er af hensyn til, hvis de ikke er helt afmodne, så kan de ikke tåle frost. Så vi har jo frost lidt her. Ukua kiassaateqarami qerinaveersillugit pivai. Tassa kingusinaarlutik ikkussugaagami taavalu ukiunissaminnik piareersarneqannginnami inuusunnermik taamaasillutik kiatsimiitippai. Det er så lærk. Vi skal tage nålene nu. Tassa taakku lærkinik taasartagaat pilitat meqqutaasa katattarpaat taakku ukiut tamaasa. Taamaakkami asinngarnikuullutik maannakkut katagarlutik aallartipput. Naatitsivimmi misileraavik qimallugu savaassivimmukarpunga. Upernaviarsummi savat 415-iupput. Ja, tassa Upernaviarsummiippunga. Taavalu maannakkut savaassivik isilerpara. Taqqamani savaatilissanngorniat. Meqqiaasut alakkartilerpakka. Hallo? Hej. Pulaalaarparsi? Ja, hallo Saqqaq. Hej. Illit savaatilissaat ilinniarputit. Ja. Qanga aallartikkavit? Aggustimik savaatilinngorniarlunga aallartippunga. Qanoq ippa? Ajunngilaq, ajornartoqalaarpoq ajunngilaq. Maannakkut suisut maani? Massakkut savat meqqiiarparput. Uaniit marluk naammassereerput. Massakkut ukua naammassiliipput. Lassi, sooruna meqqiviaasut taamaalinikkut? Upernaaq pisarniannguatsiaraluarpoq tamanna. Tassa pisaraluarpoq tamanna februar marsikkunni amerlanerni. Una sava inaanut nutarterneq oqorsalaanngornikuugami oqulaartuulluni issinneq ajorami, maannakkut iluatsillugu nuliartitsineq sioqqullugu qapiillutik misiliivugut. Tassa qaammat qiteqqippat nuliartitsilissagatta. Kisianni tassa meqqerpassuasi makkua tassa ajoraluartumik, ikuallassavarput aasiit tunitsiveqannginnami naleqarnatillu. Upernaviarsummi immiussat sapaassuit pingajuanni unnukkut isiginnaarneqarsinnaapput. Ja, tassa timersornerup silarsuaanut saappugut, pulaartut aajukua nutaat tassa Qulutaq Rosing Kleemann aamma Hans Daniel Poulsen Hata. Tamassa. Qujanaq. Imaat isiginnaartut aamma paasilaarniassammassuk naatsunnguamik ilisaritilaarsinnaavisi immaqa illit Hata siulliuguit. Ja, uanga Hans Danielimik ateqarpunga. Freestyle skiertartuuvunga uanga. Sisoraatinik pinnguartartoq, qangatasaartartoq. Ja, sisoraatinik sisorartartoq. Aap, sisorartartoq. Illimmi, Qulutaq? Uanga Qulutarmik ateqarpunga, snowboardertartuuvunga. Aamma snowboardi silarsuaani nammineq kajumissutsinnik suliaqartarpunga. Kalaallit Nunaanni. Ja. Taava immaqa aamma qanga timersuut taanna aallutilerpiuk? Uanga 2000-it aallartinneranni eqqaamarpianngilara qanga, kisianni qulit missaanni ukioqarlunga. Ja. Tassa illimmi? Uanga Maniitsormiuuvunga, alpinskiertartutut, sukkaniuttartutut aallartippunga. Taava 2006-imi maanga nuunnikuuvugut. Taava tassani aallartisariarlunga 2012-imut ikaarsaarpunga freestyle skimut. Tassunga aalluppara. Tassa snowboarderiarlutit, slalommerutininngaanniit freestylinut. Ja. Aap. Suu. Ja, ja. Taava immaqa una aamma inuit paaserusussuaat immaqa taamatut timersuuteqarnerup suna nuannequtigiva? Uanga isumanna tassa kiffaanngissuseq. Unammissutaasinnaagami, kisianni aamma nammineq pinnguarujoorsinnaagami, taava pinngortitamiissinnaalluni nammineq isumanna malerujoorlugu. Aamma ataatsimooraangatta assut nuannertaqaaq. Imatut immitsinnut kaammattorluta, immitsinnut unammisarluta. Ja. Illimmi Hata? Nuanneqattaasumik. Aamma taamatut, taamatoqqissaaq. Kiffaanngissuseq nuannequtaagami assut. Nammineq trænerujoorluni, sungiusarluni, imminut unammillilaartarluni, imminut unammilleruusaarneq. Taanna pinerullugu immaqa aamma kammalaatit aamma illaqattaartarnerit annertunerusutut misigilaarama. Yes. Tassa tamanna pillugu takusaqassuugut, tassa ilissi timersuutigisarsi paasisaqarfigisussanngorparput. Video takusassarput 2019-imeersuuvoq, taanna takulaariartigu. Hello, man. Yeah, I was building on a lecture. Verses coming daily under pressure. Working on applying the scheme. The true style trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one shot for the kill. The breeze cut, freeze up, straight dropping the chills. I'm talking taking over pieces and shares. I'm on sky high, check the movement is here. Yeah, it's one shot, now the future is yours. One. I'm turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. Your memories spark and motivate and make the industry shake. We put the bars on the brakes. I'm talking one chance at best, yes. Hating bitches for the culture, keep the pressure fresh. Take the trouble with the drummer, passion never rests. Freedom is our teacher, under pressure, now we blessed. Yo, the show goes where it goes. It's one heart, one shot, now the future is yours. Yeah, it's one heart, one shot, now the future is yours. Go. Sisimiunut massakkut illualaassuugut. Tassa aappaagu Arctic Winter Games ingerlanneqalerpat unammiartortussat ilagaat Sisimiormiut pingasut, taakkulu ilaat ataaseq aamma sungiusaasuat naapippagut. Sisimiuni snowboardertartut peqatigiiffiat ateqarpoq Snowball Sisimiut, tassanilu sungiusaasuuvoq Kunuunnguaq Davidsen, peqatigiiffiullu ilaasortai meeraapput inuusuttuaraallutillu. Ukioq kingulleq immaqa meeqqat 30 inulaarlugit ilaasortanngorput, taava kisianni sungiusaraangatta immaqa minnerpaamik qulininngaanniit 25 tungaanut nuusinnaasarpugut amerlalluaraangatta. Winnie ukiuni arlaqalersuni snowboardertartuuvoq nunatsinnilu pissartanngorniunnernut ilaasarsimalluni. Styrketræning aallartittarpagut aasap naalivinnerani nukkassarluta. Taava aatsaat lifti ammartaramik januaarip missaani piffissaq kilaarluta sungiusartarpagut. Ukiuunerani sisorarfissanngoraangat snowboardertartut pingasunngornikkut Nalunnguarfimmi sungiusartarput. Saniatigulli aamma Sisimiut kangiatungaanni sisorartarfik sapaatit akunnerisa naanerini sungiusarfigisarpaat. Ukioq mannali tassani sungiusartarnerat kingusissukkut aatsaat aallartissimavoq. Januaarip qeqqata qaangilaarnerani aatsaat ammarpoq. Taava taanna kinguaattuussutigerujussuarnikuuarput akunnattuussutigerujussuarlugu. Taava neriuppunga ukioq manna siusinnerulaartukkut ammassasoq siullermik decembarip qeqqani aallartilaarneraniluunniit ammartarnikuugaluarpoq. Apeqqutaasorujussuuvoq apu qanoq innersoq, sumi apu pitsaanerpaajunersoq taavalu sisorarfissarput qanoq uagutsinnut sikkerutigiva. Soorlu ujararaqarpa immaqaluunniit arlaannik sisoraatinik ajoqutaasinnaasunik soqinnginnersoq. Taava sæsonip aallartinneranut apeqqutaanerpaasarpoq lifti qaqugukkut ammartarnersoq. Taava ammaraangat tassani sungiusarneq ingerlaannaq aallartittarpoq. Snowball Sisimiuneersut Winnie Ingemann, Ole Schmidt aamma Navarana Berthelsen kiisalu Snowball Nuummeersoq Vittu Olsen 2023-mi januaarip 29-ani Canadami nunap immikkoortuisa ilaanni Albertami Arctic Winter Gameseqalerpat peqataasussaapput. Sungiusaasuallu Kunuunnguaq aperaara sisorartarfimminni majuartaatit januaarimi aatsaat ammassappata AWG-eriarnissap tungaanut sungiusarnissamut piffissakippallaalissanersut. Naluara qanoq akissanerlugu kisianni annikikkaluarpoq kisianni nalunngilara sapinngikkaat. Sisorariartussagut pikkorissuupput, taamaammat toqqarneqarput taakku unammiartussatut. Styrketræningimut annikinngilara aasarlu aallartikkama. Taava kisianni snowboardernissarput piffissakilaarpoq, nalullutigulu qaqugu lifti ammassanersoq. Piffissaq annikikkaluartoq taava kisianni siusinaarluta aallartisarniarsarivugut, taava massakkut aallartissaagut styrketræningit, taava aallarnissaata tungaanut sapaatip akunneranut qasujaallisartarlutalu nukkassartarfimmiittussaagut. Ataasinngorneq sisamanngornerlu qasujaallisariarluta minihallimi. Taava suli inissinngilarput qaqugukkut nukkissartarfimmiittalissanersut. Sisorartarfimmili sungiusartarnissaat aamma pingaaruteqartussaapput. Winnielu neriuppoq sisorartarfinni aallartiaarnerusinnaassallutik. Juullartinnagu lifti ammarsinnaagaluarpat AWG-mut piareersimanerulluta pitsaanerup ataasigaluarpoq uagutsinnut allanullu. Qulutaq illit timersuut ingerlatat pillugu nassuiaateqarsinnaavutit. Ja. Uanga aajuna snowboardip tunuani saqqummersilaassavara. Aajuku isumannaallisaanermut atortukka qitimut niaqqumullu ersipput, ersingajapput. Aaku. Una snowboardi freestylerussutaavoq. Snowboardi arlallit assigiinngitsut amerlapput. Taava una atugaanerpaavoq unammissutigisartakkatsinni. Tassa imaappoq freestyliugami. Uunga saaqqasinnaavunga uungalu. Assersuutigalugu atigukkit erniinnaq atilluarumaarpakka. Taava tingallakkuma uunga saakkaluaruma aappaanut suli ingerlasinnaavunga. Inummiit inummut apeqqutaavoq qanoq inissikkusunnerit ukua, uunga sammivi, uunga saaqqatitallappakka. Cirka 10 til 15 grader uunga saaqqatitallattarpakka. Inuit ilaat uunga saaqqanerusarput uungalu. Kisianni tamarmik tamanut saaqqatippakka. Una takulaassavara. Ta, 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 ta. Aamma ilusaat assigiinngitsuusarput. Una imaaqqataarpoq. Naak aana. Naluara takusinnaanerissi. Imaaqqataartuuvoq. Imaaleriarluni uunga. Taakkua iluartorujussuupput tingallattaarniaraanni. Soorlu portusuup tingallattaarniaraanni. Taava ilai imaannerusarput soorlu banana shape taama taasarpaat, taakkua soorlu aput aqittuni ingerlaarsutigalugit, ja, assigiinngitsorpassuupput kisianni aajuna nalinginnaanerpaat ilaat. Taava uunga nooriarutta. Massakkut ullutsinni nuannarineqartorujussuuvoq hatakku soorlu. Qaqqani pinngortitami suliarineqarnikuunngitsumik soorlu sisorarfiinni nammineq ingerlaarujoorlutik pisullutik. Taava qaqqap qulaani pisorujooriarluni taava ammut nammineq sisulluni. Uku aamma snowboardimik taamaattoqartalernikuuvoq. Una nammineq misilinnikuunngilakka kisianni nalunngilara qanoq innersut. Una kammanniik sunavanamiik atugara. Aana tassa soorlu snowboardi aatsaannguaq takutitara. Kisianni imaalisinnaasoq. Naak. Taava uunga saateriarlugu. Naak, sukkuma aana. Aana, ugguuna. Taava tassa ateriarlugit. Qaqqamma iluassutigineqarsinnaapput. Ja, ja. Kakkaak. Ullutsinnimi tassa ilaa, ja, sunut tamanut aamma tassa malinnaatinneqarpoq. Ja. Taava tassa, taava ukua puussiap iluaniipput imaattui. Skins. Skins quaannaveeqqutit. Taakku ataani ikkunneqarsinnaapput. Naak. Sisoraat taakku ataani ikkukkaanni taava tunumut quaannaveeqquttaasarput. Ei. Aamma qanga atortarnikuuaat soorlu assersuutigalugu puisit amii. Puisit amii. Puisit amii. Soorlu uunga saaqqapput meqqui. Taava taamaammat uunga quaassinnaavoq kisianni uungaanngitsoq. Ja. Kisianni taakku hata nalunnginneruai uanniit immaqa eqqaasinnaassuai. Ilumut. Taava sisoqqatit taakku takoreeratsigit immaqa hata illit massakkut uku eqqanniittut takutilaarsinnaasuugukkit taava sinneri nangeqqissuagut. Ja. Ja, uku assigiinngissutaanerusut immaqa annertunerusut taasinnaavakka. Nalinginnaasuninngaanniit sisoraatitniik uku siumut aamma tunumullu assigiipput, assigeeqqissaarput. Peqqutigivaa immaqa annertunerusumik siumut ingerlasinnaagamik. Imaluunniit aamma aalajangersimasoq. Uunga inissilaartuugutsigu. Aana. Annertunerup pissutigivaa taamaattut tunumut aamma ingerlasoqarsinnaaniassammat. Taavalu aamma siumut. Taakku assigiinngissutigineruaat. Taamatullu snowboarditut aamma taamatut sananeqaateqarput, ukua uunga puueqarput, camperimik taasarpaat. Imaappoq immaqa qanga tasaarnerup imaluunniit tingallattaarnerup pissittarneranik. annertunerusarniassammat. Ja, ja. Balanceinnarnerullunilu. Taamaasilluta timersuutisi ukua soqutiginartupilussuit unnuk manna paasisaqarfigivagut. Illeq naanialertariaqassavarput. Qulutaq Kleemann aamma Hans Daniel Poulsen, qujanarujussuaq unnuk manna nassuiaateqarassi. Aamma unnuk manna pulaartugut assassornermut atatillugu pulaartutsinnut ilanngutassianullu qujavugut. Sisamanngorpat Illeq aallakaateqqinneqarumaarpoq, unnummut qujavugut, ajunnginniarisilu. Elitesport Greenland timersortartunik piukkunnaatilinnik akunnerunnaanerani Nuummi kateritsitsivoq. Avannaani qilalukkerisorsuupput, Uummannamut ataasinngormat qilalugarniartoqarneranit takusaqassaagut, ilummattassuit. Nipilersoqatigiit Thunstone musikvideomik saqqummersitseqqammerput. Tamanna pillugu nipilersortartuisa ilaat aamma oqaloqatigiumaarpagut. Illeq aallartippoq, nuannissaqaaq, isiginnaarluarisi. Elitesport Greenlandiuna sapaatip akunnerata naanerani siunissami timersullammassuusinnaasunik immaqa taama oqaraanni, katersuisitsisimasoq. Johannes Groth, piukkunnaatilinnik taamatut katersortitsinermut sunamita siunertaava? Tassa piukkunnaatillit ukua timersuutit assigiinngitsuninngaanniit toqqarneqarnikuupput. Tassa innersuunneqarlutik sungiusaasuminninngaanniit piukkunnaatilittut. Taava taakkualu Elitesport Greenlandiminngaanniit katersorneqarlutik. Una siunertaavoq, piukkunnaatillit anguniakkatik angussagunikku, anguniagaqarunik, piukkunnaatitut taaneqartarnertik qaangissagunikku sakkussaanik tuniorarlugit taamatut katersorsimavagut. Aap. Taamatut oqarputit timersuutininngaanniit assigiinngitsuninngaanneersuusut. Sakkussaat assigiimmik tunniussinnaavisigit? Tassa uani aamma soqutiginartortarivaa ataatsimoornitsinni timersuutit assigiinngitsuunerit taava avitseqatigiinneq aamma pimmat. Assersuutigalugu naapinnitsinni aamma eqqartugarivarput tunniusimaneq taavalu disciplinimik taaneqarsinnaasoq. Taanna assersuutigalugu taekwondo iluani ataqqineqartorujussuuvoq tunniusimanissaq. Taava taekwondortartutsinninngaanniit nassuiarneqarpugut tunniusimaneq taakkununnga qanoq isikkoqarnersoq. Taamatut timersuutinik avitseqatigiissinnaanermut taanna aamma taanna pissarsiaqarfigivarput tamatta. Uagut aamma ilinniartitsisut kisianni aamma timersortartuutitsinnut. Aap. Timergissaatigalugu timersortartuunerminngaanniit pikkorinnermi timersortartuuneq assigiinngeqaat? Ja, tassa ukua anguniakkat eqqarsaatigalugit qanoruna anguniakkatik anguniaraat. Taava sakkorpassuugami tassunga aqqutaat tungaanut. Taamaalilluta aamma timersortartut assigiinngitsut pulaartorinikuuagut qanoq uku anguniakkatik anguniarlutik, qanoq uku isiortartut, ilaatigut sungiusarneq, timigissarneq, ugeplan, årsplan, delmål, assigiinngitsorpassuarnik imaqarami taakkua. Qanoq paasisarpisigit soorlu uku ukulu, uku aamma apersulaarumaarpagut erniinnaq, piukkunnartut ilaat. Qanoq paasisarpisigit uku ukulu ilaasariaqarput? Tassa Elitesport Greenlandi una aaqqissuugarivaa katerisimaarneq. Sungiusaasut innersuussinikuupput timersuutit assigiinngitsuninngaanniit taakkunani arsartunut piukkunnaatillit toqqassallugit. Taakkualu qaaqquneqarnerani katersorpagut, uani uagut erseqqissaatiginiarsarivarput piukkunnaatiliugusi, kisianni ilissi anguniagaqarlusi angorusukkussiuk nammineq Aquut tigusariaqassavarsi, nammineq akisussaaffigivarsi, aap, piukkunnaatilivusi, kisianni nammineq aatsaat piumagussiuk anguniagaq angusinnaavarsi nammineq ilissi taanna aqqut aalajangissavarsi. Taanna oqariartuutigalugu katersuivugut. Aap. Inuusuttummi taamatut sakkortulaarpoq ila akisussaaffimmik tigusinissaat, aamma inuusuttorsuugamik. Ja. Tigulluarpaat. Ja, isumaqarpunga tigulluaraat. Aamma uagut ukua ilinniartitsisuusugut aammalu saqqummiisut tunuliaquteqaratta nammineq timersortartutut. Uagut nammineq inuusuttuugallaratta uku periarfissat uagutsinnut saqqummiunneqanngillat, nammineq aqqutissiuuvugut, soorunami aamma iluatsittoqarlunilu aamma peqarpoq iluatsinngitsoortut. Kisianni uagut kingumut qiviarluta una periarfissaq pigerusussimagaluarparput, taamaattumik aamma eqqartornerani paasivarput timersortartut tapersersussagutsigit, sakkussanik tuniorissagutsigit, aamma imatut katersortitsineq naleqartinniarlugu pingaaruteqartoq taamatut saqqummiiffigissallugit. Aap. Sanilerivat Freja Frederiksen, tassa peqataavutit. Illit sunama timersuutigaajuk? Uanga isikkamik arsarneq futsali nerisarpunga kisianni, ja, arsartarpunga. Aap, aap silami? Silami arsalaartarpunga sakki kisianni nuannarineriakku futsal illup iluani taanna pimoorunnerivara. Aap. Qanoq taamatut katersortitsinermi peqataanerit pissarsiffigaajuk? Ja, pissarsiaqarfigeqaara taavalu siunissami anguniakkannut sakkissanik pissarsiaqaqaanga ingammik misilittagalinnik saqqummiisoqarneq iluaqutigeqaara. Joo. Ja. Suna anguniarakku? Oqaravit anguniakkannut iluaqutaasumik? Ja, landsholdinngornissaq, nunanut allanut unammisartunngornissaq taanna anguniarpara. Aap. Ja. Aap, nunanut allanukartarnissat. Ja. Imaluunniit professioneliullutit, pisiaritillutit, imaluunniit. Taamatut, aamma. Kalaallit sinnerlugit taanna siullermik. Okay. Ja. Aap. Angeqqaarusuppara. Taava siunissami ingerlalluarnissaguma takorloorsinnaavara nunanut allanut unammisartunngornissaq. Tassunga. Pissanganaq. Ilanngutassaqalaarsinnaaguma, soorlu. Aap. Aamma eqqartorparput katerisimaarnitsinni sinnattorisaq assersuutigalugu inuuniutigalugu arsartartunngornissaq. Sinnattorigaanni qanoruna tigussaasunngorsinnaasoq anguniaganngortillugu taava tassa taakkua sakkussanik tuniorarlugit. Okay. Juullereerpaanngitsoq immaqa kisianni immaqa ukiut tallimat qaangiuppat taava qanoq tassunga killissavit. Soorlu taamatut. Aap. Taanna ingerlapparput weekendimi. Aap. Sinnattuat tigussaasunngortinniarsaralugu. Aappi. Miilu, illit suna, Miilu Mathiassen, tikilluaritsi, tamassi, qujanaq. Tikilluaqqunnitsoorissiuna, ajunngilaq, soqutiginarnermik. Illit suna timersuutigaajuk? Uanga håndbold assammi arsarneq timersuutigivara massakkut siullermik futsal taavalu una silami arsarneq aasakkut ingerlattarnikuuvoq. Aap. Uani katerinnermi peqataanerit illit soorlu sumik pissarsiaqaatigaajuk? Assigiinngitsorpassuarnik pissarsiaqarnartorujuuvoq nammineq soorlu sakkussarisinnaasat, nammineq atorsinnaasat, imaluunniit allanut tunniussinnaasanik pissarsiaqarnartorujuuvoq. Aap. Illit siunissat qanoq takorloorakku, suna anguniagaraajuk? Nammineerlunga anguniarpara soorunami siullertut una VM-imut anguniunnissaa ajugaarusuppara. Taava tullianut ima landsholdinut angutini ilanngukkusuppunga aamma sukataarfigerusuppara siunissarlu ungasinneq eqqarsaatigalugu takorloorsinnaavara aamma nunani allani timersorsinnaanissaq. Aap. Angusinnaagukku angussavara. Uani tassa timersortartuuvusi, aamma suli una katerisimaarneq pinngikkallarmat. Suli timersornerorusuttutut annertusillugu. Taamatut misigaasi? Ja, ima piumassusermik tunineqarluni, soorlu, qanoq oqassaanga, ima piumassusermik tunineqarpugut amerlanerit imaluunniit tamatta. Kisianni una soorlu uagut timersuuterput eqqarsaatigalugu håndboldi taavalu isikkammi arsarneq soorunalimi timikkut nukkassarneq pisariaqartorujuugami. Taava unittoortarmata taannartaassuiluarpoq. Freja, illit timersornerorusuttutut misigaat. Ja. Weekend kingorna. Ja, piumassusermik tunineqarpugut tamatta, ja. Taavalu soorlu eqqumaffiginerissallugu paasivara soorlu arsartaraanni nukkassartarnissaq pisariaqartoq imannak soorlu nukkassarniaannarluniinngitsoq tassa soorlu siunertalimmik. Ja. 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 Okay. Ja. Nuannissaaq. Johannes Groth, taava timersuut suulluunniit iluanni piukkunnartut nassaariniarsimavisigit, ukua assigiinngitsunik timersuuteqarput. Allat taekwondo taavatit. Tassa uku peqataasut nalunngilara una Elite Sport Greenlandiminngaanniit timersoqatigiiffiit kattuffiinut ataqatigiissaarani ingerlavaat aamma attaveqatigiinneq. Kisianni uani timersuutit peqataasut futsal, taavalu assammik arsarneq, suloqarneq, taavalu taekwondominngaanneersut peqataapput. Taakkua innersuunneqarsimasut inuit 16-it inuusuttut piukkunnaatillit peqataatinneqarput. Taava marluulluta uangalu Kaassannguaq Zeebilu aamma arsaattartuninngaanniit marluulluta tassa ingerlatsitsivugut, kisianni aamma saniatigut saqqummiiartortoqarpoq timersornerup iluani angusaqarluarnikut Kalaallit Nunarput sinnerlugu. Aap. Tassa uterfigeqqikkumaarpassi erniinnaralaarannguaq. Tassa pisimasumik isiginnaagaqalaassagatta. Oqaatigereerikkatsitut tassa nunatsinni timersortartut piukkunnaatillit Nuummi katereqqammerput tusarparput ukiullu tamaasa taamatut aaqqissuussisoqartarnissaa maanna pilersaarutigineqalerpoq. Elite Sport Greenland timersortartunik piukkunnaatilinnik akunnerup naanerani, tassa novembarip 25-aniit 28-anut Nuummi kateritsitsivoq. Inuusuttut peqataasut 16-iupput, taakkulu 18-iniit 20 tikillugit ukioqarlutik. Timersuutit peqataatitsisoqartut ukuupput: assammik arsarneq, nukappiaqqat niviarsiaqqat, isikkamik arsarneq illup iluani silamilu unammisartut nukappiaqqat niviarsiaqqat, taekwondo suloqarneq. Elite Sport Greenland ISG-mik aamma naalisarneqartartoq kingullermik taama kateritsitsivoq corona sioqqullugu, tassa 2019-imi. Tamannalu Danmarkimi ingerlanneqarluni. Pilersaarutaavoq naapitsitsisarneq, kateritsitsisarneq ukiut tamaasa pisassasoq. Ukioq manna aatsaat Kalaallit Nunaanni siullermeertumik misilinneqarpoq. Tamannalu attannissaa siunertaavoq. Nuannersimassaaq taamaappa? Ja. Freja Milulu. Nuannertorujuuvoq pissarsiaqarnarlunilu. Aappi. Aja. Freja Frederiksen, siunissaq eqqarsaatigalugu soorlu isikkamik arsaanneq qanoq annertutigisumik ingerlatilersaarpiuk? Aatsaat oqaraluarput anguniagaqarlutit, kisianni suli sukataarnerulerniarpit? Ja, arnat kalaallit nunanut allanut unammisartut pimoorunneqarnerulissarpata taava neriuppunga ingerlalluarumaatit taava piumassuseqarluaannassaguma taava ingerlalluaannassaguma, tassa takorluukakka alliartuinnartussaapput taava takujumaarpara, piffissaq takutikkumaarpara. Aappi. Ja. Tassa maanilliasalissaagut. Freja, Freja. Aappi. Sorlermi nuannarinerpaajuviuk illup iluani arsaanneq, futsal imaluunniit silami arsaanneq? Futsal nuannarinerivara pissutigalugu misigisaqarnerinikuugama illup iluani arsarnermi soorlu GM-ikujuit tamakkunani angusarissaarnikuullunga. Taava kisianni aamma aatsaat aallartilaarama siunissaq pissanganaqaaq. Aap. Piumasaqaataanngilaq futsalertunut ilaasaravit aamma silami arsaattarnissat? Uanga isumaqarpunga taakkua immikkoortut, soorlu silami amerlanerusarput arsartut, taava tassani soorlu pingaaruteqarpoq soorlu ikioqatigiilluarnissaq. Taava kisianni illup iluani aamma assigipajarpaa kisianni soorlu sukkanerusumik arsartarput futsalimi taavalu takutitsilluarnerusinnaallutik. Miilu Mathiassen, illimmi timersuutivit siunissami aallunnissaa, aallunnerunissaa, qanorpiaq takorloorpiuk? Nammineq takorluukkakka eqqarsaatigalugit massakkumuugallaq maani Kalaallit Nunaanni neriunnarpoq timersortartut håndboldimi amerleqqinnissaq ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit ikiliartuinnavikkamik. Taavalu unammersuartarnerup tungaatigut maani Kalaallit Nunaanni aamma soorunami unamminerit ikalinissaat maani Nuummi unammisoqartaraluarpoq. Tassuunakkut qanoq aatsaat peqataarusuttut ikalisussaammat uanga isumanni taama neriunnartorujuuvoq ingerlalluarnerulissasoq håndboldi aamma nammineerlunga unitsikkallarunanngilara ajorsinngikkuma. Aap. Mexicolialiivipputit, sapaatip akunnera ataaseq qaangiuppat susussaassusimaa? U20 nunanut allanut unammisartut toqqakkat angalassuugut. Otteniit 20 ilanngullugu tassani otteniit Danmarkimut aallarutta qulingani Mexicomut, 18-iaanngikkuni 19-it tungaanut Mexicomeeriarluta 20-ani Kalaallit Nunaannut utissuugut. Tassani angunniutissuugut VM-imut, massakkumuugallartoq eqqaamasakka malillugit nunat tallimat peqataasussaapput: Kalaallit Nunaat, Cuba, Mexico, Dominikansk, ataatsit eqqaamavillaanngilakka. Tassani marluk annguttussaapput VM-imut aasumut ingerlanneqartussami. Aa, pissanganaq. Kisianni taava aamma pikkorereersimassaatit immaqa taama oqaraanni. Soorunami. Ja. Pikkoriffiginikuuara mikillungali soorlu timersorneq. Kisianni aatsaat sungiusarnikkut siumut aallartussaagama taavalu nukkassarnikkut ingerlalluarsinnaaguma, ingerlalluaruma aatsaat siuariartorsinnaallunga nalunngilara. Aa. Pissanganassaammi. Suna tamaat angullugu. Sunaluunniit akigalugu timersuutivit, timersuutippit iluani pitsaasuunissat anguniarusussinnaaviuk? Ja. Nammineerlunga soorlu assersuutigisinnaavara unammigaangama qanoq ajoqusernissaa soqutigivallaarneq ajorpara, ajugaarusunnerusarpunga. Ajoqusernermi aatsaat kampip naagaangat anniarusunnerusarpunga. Aa. Ajoqusernikuuimmi? Ja. Ja. Assigiinngitsunik ajoqusertarnikuuvunga kisianni massakkut piareeqqavunga. Aa, ja. Freja, illit ajoqusernikuuit? Uanga annertunngikkaluarlunga ajoqusernikuuvunga, kisianni aamma uanga soqutigineq ajorpara, soorlu anguniagara angutinnagu soorlu ajoqusernikka, soorlu qanoq. Ja, aa. Ja. Qaangertarpat. Ja. Ja. Johannes Groth, illimmi unammisartutut peruttuleravit. Timersuutit pimoorunniarlugu arlaannik pilliuteqartarsimavit? Suu, tassa uagut saqqummiisugut tunuliaquteqarpugut timersortartutut. Aamma imatut, qanoq oqassaanga, kusassartutut inissinniarsarinngilagut, tassa aamma uagut ila inuusuttuaraanikuuvugut aamma aalajangiussagut eqqortuujuaannarnikuunngillat, assersuutigalugu aatsaannguaq eqqaavara uagut inuusuttuugallarat una periarfissaq amigaatigisimavavut aqqutissiuunneqarnissamut. Taamaammat aamma oqaluttuarisarpagut uagut nammineq nalaatagut, aalajangernigut eqqortuusimanngippata soorlu qanoq siunertaqarsimanersut. Assersuutigalugu timikkut nukkissarneq uagut assammik arsarnerup silarsuaani assersuutigalugu piumasaqaatit annertoorujussuupput ajoqusissanngikkaanni. Uagut assersuuteqarpunga imminut assersuutigissaguma timikkut nukkissarneq imatorsuaq aallutarinikuunngilara kisianni kingusinnerusukkut akilerpara ajoqusernerpassuarnik. Tassa imaalluni siunertarivaa una oqaluttuarusullugu taakku pingaaruteqarpoq pilersaarusiorluarnissaq timersi paarilluarlugu ajoquserusunngikkussi pilersaarusiorluarlusi immissinnullu paaralusi taavalu sapiillusi anguniagarsi taava aamma angusinnaavarsi. Kisianni aamma soorlu ajoqusernaveersaarnissamut ilitsersuunneqartariaqartut soorlu. Tassa tamakkua ilaatigut aamma eqqartorpagut. Taavalu uani takuarput assit ilaanni naluttarfimmi aamma naluttugut. Tassa tassani aamma eqqartorneqarpoq timi allatut aalatillugu nukkissarlugu. Taava aamma iluaqutaanertaqarami tassuuna skadesforebyggende træning taamatut taallugu. Ajoqusinnginnissamut nukit mikinerusut allallu immaqa sungiusartanngisaat sungiusarneqartaramik naluttarfimmi. Taamaattumik aamma naluttarfik taamatut misilinneqarpoq aamma. Aap. Timersortartutut pimoorussinermi inersimasunngoriartornermi piumasaqaatit qaffakkiartortarput, qaffattarnerat eqqarsaatigalugu ukua inuusuttunnguit suut piareersimaffigisariaqassavaat? Ilaatigut tassa taakkuupput qaqitagut piumasaqaatit annertusiartorneri. Taava aamma ukua saqqummiisugut nunanut allanut unammisartut assigiinngitsut oqariartuutaat aap maannakkut piukkunnaatiliugusi kisianni piukkunnaatiliuni taamatut taagorneqartarneq qaangissagussiuk nammineqqissaarlusi suliniuteq taanna ilissi ingerlattussaavarsi piumasaqaatit sakkortusiartuinnaavipput. Aamma ilaatigut nunarput qimallugu aamma piumasaqaataariaannaavoq assersuutigalugu arsarnermi imaluunniit suloqarnermi qaffasinnerusumik unammerusuttaraanni piumasaqaataavoq nunarput qimannissaa. Taakkualu timersortartunik assigiinngitsunik aamma saqqummiunneqarput Norgemi najugaqartut Ukaleq Slettemark assersuutigalugu. Taavalu Asii Kleist Berthelsen aamma Danmarkimi najugaqartut aamma tusarfigaarput. Ilissi piffissaq qaninnerpaaq eqqarsaatigalugu ingerlariaqqinnissarsi nalunngilissiuk? Ja, uanga nammineerlunga planeqartarpunga sapaatip akunneranut soorlu nukkassarneq håndboldi taava saniatigut atuarnera maani aamma qanoq itaareertarpoq. Taava anguniakkat nammineerlunga eqqarsaatigissagukkit tulleriiaartarpakka suut tulliullugit anguniassanerlugit unaanngoreerukkut suna tulliutissua. Aap. Illimmi Freja? Uanga talentsamlingernata suli nalersalaarnikuugaluarama qanoq iliuuseqarnerlunga kisianni nalunagu angerussullugu. Taava talentsamlingereeratta suut eqqumaffiginerissanerlugit paasivara anguniagara angussagukku. Ja. Avannaani qilalugarniartoqaleruttorpoq Uummannarmiut ilaqutariit kalaaliminertuuttut alakkartilerpagut ataasinngormat qilalugartoqarmat nutaarsuarmat tattuuttut aa ila usornassaqaat takuutsigit. Uummannami ulluni makkunani qilalugarniartaartorsuupput. Taamaalilluni Uummannarmiut mattassaaleqinngitsorsuullutik. Tamaaniirujoortorsuusimapput ilaa. Aana. Ilaqutariit kammalaatigiillu sapaatip akunnerata siuliani qilalukkamik pisamik aajuku mamarsaatileruttorput. Maitta qanoq ilillugu nerisarpiuk? Neriinnarlugu imaluunniit uullugu aamma mamarisarujuara. Arlaannik akulertarpiuk? Ha? Arlaannik akusarpiuk? Qajortortarpunga. Qajumi aamma mamartarneq. Aromaatit uku saatugarniit. Aa. Qanoq mamartigippa? Mamartorujorujussuuvoq. Taakku. Qilalugartoqaqqaarama illiguukkama naalliunneqaaq. Sunaaffa naammassiinnarniarama erninnguaq qasseraarneq. Immaqa nunatta akuutissaani aromaatit pingaarnerpaapput mattami. Iqqanik isumaqarfigata. Assut. Mattattorlu qanoq pilluarnartigaa, etsimik 10-mut kisitsisilissagukku? 10. Sooruna? Mamarnermik. Mattattortaraluarpunga kisianni mattat nutaajungaangata assorujuk mattattortarpunga. Tiguillu. Qilanaaqisarpugut qilalugartoqataaleraangat. Ataatsimoortarpugut nereqatigiilluta. Mamarsarujulluta. Aatsaalli uku mamarput. Nerereernerullu kingorna qaaliataajutigalutik kaffisuataajutigalutillu oqaluttuuttaanneq ileqquusarpoq. Tikikkaat illumut pigama ulillunga oqarpunga illaappa avannaaqatiga ukiut tungaanut uunga akillerniikkatta ila. Tassa isumaliorpunga tassa isillisaatit ulillunga anguaaminermut takkaamaappunga. Illaappa avunga akiata tungaanut naaqatiga. Sanaralillangermitta. Nuann, imaallaat aamma Uummannaminngaanniit isiginnaagaqarpugut. Alutornaq, ila. Maanna toqqaannartumik Uummannamut attaveqarfigaarput Johan Løvstrøm. Piniartorsuatta ilaat. Uummannami sila qanoq ippa massakkut, Juaat? Massakkut anoraarutaqqama alianaassilluni. Avannipilullarattaani assorujuk anoraarutaqqama. Aap. Qangatut silagissuarpoq. Tassa november alianaatsorsuugami. Aap. Kiisami ukiut siulii tulleriimmassuk silarluttaqattaarnikuunermi. Assut malugisatsitsigut november massakkut kiisami. Ila, aamma uagut taamaannguatsiarpoq. Qilalugarniartoqaleruttorpusi, qanga qilalugarnialerassi, qanga takkuppat? Tassa, takullattaalerput uanga Ilulissaniinnermi nalaani novembarip arfernata missaani kisianni pisaqartoqartarami. Kisiannili pisaqartoqarpoq novembarip qulingani, tassanngaanniillu tassa sila ajortinnagu ullut tamaasa, ullut tamapajuisa aamma persarineqarsimatillutik silavartarami aamma avannasseqaraangat aamma silavartarami. Aap. Taamaammat novembarip qulingani pisaqartarlutik aallartipput. Dejligt. Qanormi qilalugarniarneq, qanoruna ingerlasartoq? Tassa qilalugarniarneq ingerlanneqakkaluarpoq soorunami Avasissumi malersorlugit. Kisianni ukiut kingulliit qilalugarniarneq ulorianartorujussuanngornikuugami killilersuinerujussuuvoq immaqa kingunerisaanik siullermik taamarsuunnginnami. Aap. Umiatsiaq aporaattullu. Ilaanni pisarlutik. Inuillu tungaanut seqqortaartut aamma tassa ulorianartarlutik piniakkamut seqqoraluarlutik inummuunngikkaluarput. Aap. Immaqa. Aamma assersuutigalugu uanga aamma maanna aallaatikkaluarnikuuvunga imassami nukillaareernikumi tassa qilalugarniarneq imaannaanngitsorujussuanngornikuuvoq. Taamaappaluppoq. Ilannut oqartunga isumaqarlunga qilalugarpassuit ataasiakkaartartut uani isiginnaakkatsinni aatsaat ataasiinnannguaq takugatsigu. Isumaqarlunga arlalippassuit ataatsikkoortartut. Tassa massakkut qilalugalerujugami ukiarissaartumik oqarsinnaavoq ukiut siuliini marluk kingumut eqqarsaatigalugu ukiarluttaratta. Taanna silasittaqattaarlutik taavalu sila unerisimanani massakkut ukiaq taamaakkami ilaatigut umiatsiat kisimik malersorpaluttarput kisiannili aamma umiatsiat aamma arlaqarluta aamma massakkut malersortaqattaarluta. Taamani ingerlavoq nalinginnaasumik. Aap, illit qasseraareerpit? Tassa umiatsiaqatik ukiorpaalunngortuni ilagisartagara ilagalugu iluitsunik pingasoraarpugut massakkut taavalu pingasuussat marluk arfinilliussarlu. Hej. Tassa ilagisartagara ilagalugu. Aap. Uagut Kujataaninngaanniit, Avannaaninngaanniit piumasartorujussuuvugut mattammik, qanoq annertutigisumik piniartoqarluarpa? Tassa piniartoqartarpoq, piniartoqartuarpoq aamma aalajangersimasunik pisisartoqarkannertarpugut. Taakkulu siulliunneqarkajuttarput pisisartorisartakkagut. Qeeruk takutinngitsullu tassa apersulereertarami pisaqarnissatsinnik ilaa. Pissutigilereerlutilluunniit. Malinnaasinnaavisimi apersuisunut? Qanoq? Piumasunut malinnaasinnaavisi? Tassa aamma tuniniaasoqaqattaarpoq massakkut illoqarfiup iluani malinnaasinnaavugut kisianni uagut massakkut tunisassaqanngilanga. Ila ajussusia. Johan Løvstrøm, qujanarujussuaq peqatigisinnaagatsigut unnuk manna ajunngikkisilu. Qujan ilissilu. Nipilersornerup silarsuaanut ikaassaassaagut. Tassaana nipilersoqatigiit Thornstonikkut musikvideoliaat sapaatiuma unnukkut arfineq-pingasunut saqqummersinneqartoq. Takulaaqqaassagatsigu. Kiana erinniaataalliaalu? Uanga erinniaraara. Qangali aamma suliarinikuugatsigu, erinaq. Taava immiunnera piareeriartoq ingerlaannaq aamma piareermat, assit tassaajammat suliarinikuuagut. Taalliorpiuk aamma? Suu. Tuluttut, kalaallisullu taalliortarpunga kisianni, tuluttuunerusarput erinniakka, saqqummersileraangakkit, sanasarlugit tuluttut. Tassa una nipilersugarsi aatsaannguaq isiginnaagarput. Ateqartipparsi Demigod. Ja. Guutiviunngikkaluartoq, affam Guuti, taamatut paasisassaava? Suu, suu. Taallat soorlu, arlalittut paasisariallit uanga nuannarinerusarpakka suliarissallugit. Inuit apersuleraangata qanoq isumaqarpa, qanoq isumaqarpa. Ammatittarpara soorlu nassuiaatissaa, aamma nassuiaatiginikuusaat nammineq qarattaminnik ajoquserusunnagu. Inuit tamarmik kreativiusarmata aamma, affaatigut ikiortarpaatigut taamaallutik, taallioraangatta, nammineq aamma paasisatik malillugit oqaluttuuttaramitigut. Iluaqutaasarpoq aamma. Oqaluttuaqataasarami tusarnaartut. Taava maanna, Thornstoneikkunni nipilersoqataasoq Miki Olsen toqqaannartumik attaveqarfigaarput Ilulissaniittoq. Aluu Miki. Aluu Stina. Aluu, aamma illit pilluarit saqqummersitsinissinni. Qujanaq. Musikvideop immiunnera, qanoq sivisutigisumik suliarivisiuk? Ullut marluk cirka atuarfimmi atorparput. Unnukkut arfineq-marluk kingorna qulit qeqqanut tungaanut. Piffissap ikittunnguaa atorparput immiunnerani. Qujanartumik Kununnguup ilitsersuussillaqqinneraa. Taava takorluukkanik takutilluartarmagit piffissap sivikitsunnguup pinerani naammassipallupparput. Kakkaammi sukkasimangaarassi. Suu. Aja. Assit massakkut isiginnaarpagut aamma. Taakkua Kununnguaminngaanneersut. Qanorpiaq suliaraasiuk, soorlu illit passimik immiussat, Kununnguamik nassiuppiuk, imaluunniit qanoq? Immiunnerani taamatut ilioqattaarpugut avissaaqqariaratta. Aap. Uanga soorlu trommernilik nassiukkuniuk immersoriarlugu uanga nassiuteqqiinnarlugu. Taava ilattaama taamaaliorpaa. Aap. Qanoq, pikkunaappa, taamatut qanittuunani? Pikkunarpoq. Nipilersukkami pinngortitsiniarsaraluni. Pikkunartorujuuvoq isumassarsiorneq kisimiinnerlu. Siornatigut najugaqatigeeqqannikuugatta nipilersoqatigiit sungiunnikuugatsigu imminut isumasioqatigiinneq taamatut taamatut. Ulluunnuarlu najugaqatigiilluta. Massakkut ilaqutsiorlutalu avissaaqqaleriaratta aamma. Taannartaa pikkunarpoq. Taamaassaaq. Video saqqummermalli qisuariaatinik, pissarsivisi? Inuit qanoq isumaqarpat? Nersualaarinnittorpassuit tusarpakka. Taava aamma allanik akerlianik suli tusagaqanngilanga. Kisianni aamma akerliit tusarusunnartarput. Ikitsitsisarami. Aap. Suu, tassami isumassarsianik allanik. Aap. Utoqqasaajalluni aamma nuannersorujorujussuuvoq. Ilinninngaanneerpat tulluusimaarnaqaaq. Miki, taanna aatsaannguaq isiginnaavarput ateqarpoq Demigod. Immiussinissinnut taava qanoq immersorpisi erinnap taassuma erinartai siullerpaarpaat tusarassigilli taava massakkut inaarnerata tungaanut. Qanoq immissinnut immersorpisi? Una erinaq Demigod allanngorarnikorujuugami. Taavalu taktiarut Mialu Unikaallaqattaartutut illuni nuannertumik samminikuuarput. Taava tassa piffissaq sivisoorujussuaq atorparput aamma peqqutaanerulluni avissaaqqanerput. Thornstoneip siunissami ataannarnissaa qanoq, tamanna qanoq sunniuteqassava? Tassa nipilersorusussuseq taanna suli pigigatsigu ataannarusuttorujuuvugut, suli aamma oqaluttuarpugut. Isumassarsianik nassiussisarpugut. Suli ingerlarusuppugut. Pingasuinnannguugaluarpugut. Aap. Suli ingerlarusuppugut. Qanormi tusarnaartitsinissaq eqqarsaatigalugu, qanoq pilersaaruteqarpisi, Miki? Erinaatitsinnut trommersinnaasumik neqeroortoqarpat sungiusaqatigiinnartuussuarput tassa. Piareersimavugut. Sapaatip akunnerani uani Illermi ilanngussimasatta ilaat isiginnaareerpasi.